مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه النبي والآل والأصحاب. أما بعد. Hadirin jemaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di penghujung daripada 146 Hijriah tepat tanggal 1 Muharram. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita selalu anugerahnya kepada kita, dan juga menjadikan tahun kita ke depan lebih baik daripada tahun kita sekarang. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tak lupa kita hadiahkan salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena berkat beliaulah kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebaik-baik kaum, sebaik-baik umat, dan juga insyaallah berkat permintaan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga janji Allah Subhanahu wa taala, semoga kita dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umat yang pertama sebelum daripada umat-umat yang lainnya, sesuai dengan apa yang diminta oleh baginda Nabi Muhammad tatkala beliau sakit mendekati ajal beliau. Datang malaikat Israel alaihi salam kepada beliau sallallahu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al ji'ta zairan aw qabidan ya Israil?" Apakah engkau datang sekarang ini wahai Israel untuk berziarah ataukah untuk mengambil nyawaku wahai Israel? Dijawab oleh malaikat Israel, "Ya Rasulullah, jitu zairan wa qabidan in adinta." Aku datang sekarang ya Rasulullah untuk berziarah kepada engkau dan juga untuk mencabut nyawamu kalau engkau izinkan ya Rasulullah. Malaikat Israel meminta izin kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padahal kalau kepada makhluk yang lain, kepada hamba yang lain, atas perintah Allah Subhanahu wa taala langsung malaikat Israel mencabut nyawa, tidak pandang bulu, yang besar, yang tua, yang kecil, yang sehat, yang sakit, semuanya diambil oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Israel alaihi salam. Tapi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau meminta izin terlebih dahulu. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada malaikat Israel untuk mendatangkan daripada malaikat Jibril alaihi salam. Kemudian datang malaikat Jibril, baginda Nabi bertanya kepada malaikat Jibril. Pertanyaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man min ba'di ya Jibril?" Siapa yang akan meneruskan aku wahai Jibril? Siapa yang akan mengurus umatku wahai Jibril sepeninggal aku? Siapa yang akan membimbing umatku, memberikan petunjuk kepada mereka wahai Israel, wahai Jibril? Malaikat Jibril tidak bisa menjawab pertanyaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau kembali kepada Allah bertanya, dan Allah memberikan kabar gembira kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril. "Abshir li habibi Muhammad, inni ma akhdhuluhu an ummati," kata Allah Subhanahu wa taala. Berilah kabar gembira kepada kekasihku Muhammad wahai Jibril, bahwasanya aku tidak akan mengecewakan dirinya karena umatnya wahai Jibril. Kemudian wa absyir li habibi Muhammad, dan berilah kabar gembira selanjutnya wahai Jibril,
inni haramtul jannata lil anbiya wa umamihim qabla an tadkhula anta wa ummatuka ya Muhammad. Beri kabar gembira kepada kekasihku Muhammad bahwasanya aku haramkan, kata Allah Subhanahu wa taala, surga bagi para nabi dan umat-umatnya sebelum engkau dan umatmu masuk ke dalam surga terlebih dahulu, wahai Muhammad. Dijawab oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idzan taba nafsi ar-rafiqul a'la ar-rafiqul a'la." Kalau begitu aku tenang wahai Jibril, aku ingin menghadap Allah Subhanahu wa taala, aku siap diambil nyawanya untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala karena sudah ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala bahwa beliau dan umatnya adalah orang-orang yang pertama masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala sebelum umat-umat terdahulu. Mudah-mudahan kita semuanya sampai akhir hayat kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala iman sehingga kita diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah dan juga menjadi umat baginda Nabi Muhammad sampai kelak dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan ini insyaallah kita akan lanjutkan pembacaan sirah nabawiyah, yaitu kitab Tarikhul Hawadits wal Ahwal An-Nabawiyah karangan Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darin amin ila an qala, sampai kepada ucapan beliau, hajjuhu wa umaruhu sallallahu alaihi wasallam. Haji-hajinya baginda Nabi Muhammad dan umrah-umrahnya baginda Nabi Muhammad. Di sini bab ini menjelaskan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhaji tatkala turun ayat atau perintah tentang haji, beliau sudah berada di Madinah, sudah hijrah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian menerima perintah haji dan umrah dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau seumur hidup beliau berhaji sekali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan melakukan umrah beberapa kali, nanti disebutkan di bawah. Nah, ini bab menerangkan tentang hajinya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan umrah-umrahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajja sallallahu alaihi wasallam minal Madinah hajjatan wahidah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhaji berangkat dari Madinah karena beliau setelah hijrah baru turun perintah tentang haji, sehingga beliau berangkat haji dari kota Madinah bersama rombongan para sahabat-sahabat beliau. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, makanya ya dikatakan oleh para ulama kalau kita berhaji atau berumrah lebih afdal kita mulai atau ya memulainya dari kota Madinah. Makanya kalau orang yang berhaji kloter pertama atau rombongan pertama, gelombang pertama, kloter awal itu mereka berangkat haji biasanya langsung ke Madinah. Kalau dulu Madinah belum dibuka bandaranya, turun di Jeddah, kemudian lanjut pakai bis ke Madinah. Nah, begitu juga umroh. Sekarang banyak travel ya yang umrohnya ini dari Madinah terlebih dahulu, turun di Jeddah, kemudian berangkat dengan bus ke Madinah. Kita berziarah dulu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian mengambil daripada sunnah ya salat berjamaah arba'ina waqtan ya 40 waktu. Kemudian lanjut ke Mekah untuk menunaikan umrah. Jadi berziarah dulu kota Madinah. Bagi yang berhaji, mereka biasanya tinggal di Madinah ini selama 7 atau 8 hari, sehingga genap kalau 1 hari 5 waktu sholat berjamaah bisa mengambil arba'in, yang mengambil 40 waktu melakukan sholat jamaah. Ini daripada anjuran dan sunnah. Nah, kalau yang umroh bagaimana, Beb? Ya, kalau umroh ini dikatakan ada solusi daripada ulama. Biasanya kalau kita umroh di Madinah hanya 3 sampai 4 hari saja. Kalau pengen kita mendapatkan arba'in, ya kita ambil beberapa saudara-saudara kita melakukan sholat berjamaah secara qadha,
Ya, secara qada. Biasanya kita 4 hari atau 5 hari di Madinah. Kalau 4 hari berarti cuma 20 waktu. Yang 20 waktunya lagi kita nggak dapat. Kita ambil beberapa saudara kita lakukan sholat qada berjamaah. Subuh kita qada berjamaah sehingga insya Allah genap 40 waktu. Setelah itu baru kita mendapatkan fadilah daripada arba'in tadi. Ini adalah satu solusi daripada ulama. Kemudian setelah itu baru kita yang berhaji ataupun umrah pergi ke Mekah sesuai dengan apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala berhaji dan umrah, mulai daripada Bir Ali atau dikatakan Dzul Khulaifah. Ya, dulu namanya Dzul Khulaifah, sekarang dikatakan Bir Ali. Ya, di situ kita mengambil miqat, ya, kemudian memakai pakaian ihram, kemudian kita sholat sunnah ihram, kemudian bertalbiyah sampai kita ke Mekah. Ya, sampai di Mekah kita langsung tawaf kalau yang umrah, kemudian langsung tawaf, kemudian sa'i tahallul. Kalau yang haji wada, ya haji tamattu, biasanya orang-orang Indonesia mengambil haji tamattu. Jadi melakukan umrah dulu, kemudian tahallul. Setelah tahallul baru mereka pakai pakaian biasa, kecuali yang ambil haji ifrad ataupun haji qiran. Nah, mereka menunggu sampai selesai daripada manasikul haji, daripada manasik haji, baru mereka bisa pakai pakaian seperti biasa. Kalau yang ifrad ataupun qiran. Kalau kita jamaah Indonesia biasanya ngambil tamattu, dan tamattu ini wajib membayar dam dengan memotong satu ekor kambing. Biasanya dikoordinir oleh pembimbing dan lain sebagainya. Ini untuk berkorban untuk membayar damnya. Ini haji daripada Madinah yang seperti yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau kita berhaji atau umrah lewat Madinah, berarti yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW sama seperti baginda Nabi SAW di Dzul Khulaifah atau Bir Ali. Kemudian kita tawaf, ya, tawaf kalau bisa di bawah, jangan di atas, ya, karena baginda Nabi SAW beliau bertawaf di bawah. Kemudian tatkala sa'i juga ambil bangunan yang paling bawah, jangan yang di lantai 2 atau lantai 3, karena ya di bawah tempat dipijaknya tanah tersebut oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan kita bersa'i di tempat yang paling bawah, mengikuti sunnah baginda Nabi Muhammad, dan mudah-mudahan telapak kaki kita juga dipertemukan dengan telapak kakinya baginda Nabi Muhammad SAW. Kita lihatkan demikian. Sewaktu di Madinah, di Mekah, kita juga berniat demikian. Mudah-mudahan telapak kaki kita dipertemukan dengan bekas telapak kakinya baginda Nabi Muhammad SAW. Walaupun sudah ditutup aspal, ya ditutup keramik, marmer, tapi insya Allah di situ ada bekas telapak daripada baginda Nabi Muhammad SAW, agar kita selalu mendapatkan keberkahan daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau kita umrah ataupun haji, kita mulai daripada kota Madinah. Ini sesuai dengan hajinya baginda Nabi Muhammad SAW. Hajj sallallahu alaihi wasallam min al-Madinah hajjatan wahidah. Baginda Nabi Muhammad SAW berhaji dari Madinah sekali haji saja. Fi hajjatul wada', yaitu haji wada. Tatkala haji wada, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhaji hanya sekali, yaitu haji wada saja. Tatkala haji wada, beliau mengumpulkan bersama beberapa ribuan daripada sahabatnya. Kemudian beliau di haji wada berpidato di hadapan para sahabat-sahabat beliau sallallahu alaihi wasallam. Tatkala berpidato, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di atas ontanya yang bernama Qaswah.
duduk di atas unta beliau, untanya berdiri, beliau berpidato di hadapan para sahabat-sahabatnya. Beliau mengatakan bahwasannya, bertanya kepada para sahabat-sahabatnya, inti daripada khutbah beliau bercerita tentang mengambil kesaksian daripada sahabat tentang syariat Allah Subhanahu wa taala yang Allah amanahkan kepada beliau. Beliau bertanya kepada para sahabat, apakah sudah disampaikan semuanya? Dijawab oleh para sahabat, iya ya Rasulullah, syariat yang Allah berikan kepada engkau sudah kami terima semuanya. Kemudian baru turun ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Al-yawma akmaltu lakum, pada hari ini kata Allah Subhanahu wa taala, aku sempurnakan bagi kalian, akmaltu lakum wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku sempurnakan al-yawma akmaltu lakum dinakum, pada hari ini aku sempurnakan agama kalian dan aku sempurnakan nikmat kepada kalian, wa raditu lakumul islam dinan, dan aku ridha Islam sebagai agama bagi kalian. Tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai daripada berpidato daripada di hadapan para sahabatnya, turun wahyu tersebut. Nabi SAW masih berada di atas qaswa tadi. Tatkala turun ayat tadi, wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, qaswa itu langsung terduduk. Ya, qaswa langsung terduduk, ontanya baginda Nabi SAW terduduk. Nah, karena wahyu yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad SAW ini sangat bebannya sangat berat. Sehingga dikatakan di kitab Muhammad al-Islam al-Kamil karangan Sayyid Muhammad bin Ali Maliki, wahyu yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad ini sangat berat, sehingga Allah betul-betul memilih manusia yang paling kuat untuk bisa menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tatkala gunung ditawari oleh Allah Subhanahu wa taala amanat tersebut, ya, gunung menolak. Wa aradna al-amanat ala jibal fa abaina ayyahmilnaha. Ya, tatkala amanah ya dari Allah Subhanahu wa taala itu diberikan kepada gunung, gunung tidak mau, menolak karena beratnya amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Khususnya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala ini kepada baginda Nabi Muhammad sangat berat. Dan tatkala pernah diceritakan bahwasanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pernah duduk bersama baginda Nabi Muhammad. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur di pangkuan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala. Tatkala tiduran di paha daripada baginda Sayyidina Ali, turun wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang berupa mimpi. Karena wahyu itu datang bermacam-macam caranya. Kadang dibawa oleh malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril biasa kalau datang menyampaikan wahyu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelma ya sebagai salah seorang sahabat. Kalau di Gua Hira, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat malaikat Jibril secara langsung. Tapi tatkala di Madinah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerima wahyu daripada malaikat Jibril, malaikat Jibril menjelma sebagai salah seorang sahabat yang bernama Dihya al-Kalbi. Dihya al-Kalbi ini paling gantengnya sahabat, ya, paling gantengnya sahabat. Makanya tatkala malaikat Jibril menjelma sebagai Dihya al-Kalbi, kadang di majlis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua Dihya al-Kalbi. Yang pertama yang asli, yang kedua adalah malaikat Jibril alaihi salam. Sampai sahabat kadang bingung, siapa ini kok persis seperti Dihya al-Kalbi, padahal itu jelmaan daripada malaikat Jibril alaihi salam, ya, menyerupa kepada Dihya al-Kalbi. Ini wahyu kadang turun melalui malaikat Jibril. Kadang wahyu itu turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, seperti suara gemuruh lonceng. Jadi diterangkan demikian. Wahyu itu seperti gemuruh suara lonceng, hanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mendengar. Itu wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ada juga kadang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu dari mimpi beliau. Tatkala beliau tertidur mimpi, kemudian Allah memberikan wahyu. Seperti Nabi Allah Ibrahim alaihissalam tatkala diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih anaknya Ismail,
Beliau mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala lewat mimpi. Mimpi 3 hari berturut-turut untuk menyembelih Nabi Ismail alaihissalam. Sampai beliau bertanya, ya bunayya inni ara fil manam anni adbahu. Wahai anakku, aku ini bermimpi. Di dalam tafsir dikatakan sudah 3 hari berturut-turut ya beliau bermimpi bahwasanya melihat beliau menyembelih. Inni adbahu, aku menyembelih engkau wahai anakku. Fandur madza tara, apa pendapatmu wahai anakku, kata Nabi Allah Ibrahim kepada Ismail. Nah, kalau orang tua sekarang mungkin kalau diperintah begitu, apalagi misalnya Allah Subhanahu wa taala memerintah langsung lewat mimpi untuk menyembelih anak yang nggak pakai bertanya, ya langsung ambil pisau sembelih. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam bertanya dulu kepada anaknya, "Fandur madza tara, apa pendapatmu wahai anakku?" Apa jawab? Inilah ayah yang memperhatikan daripada anak. Kemudian jawab Nabi Allah Ismail alaihissalam sebagai anak yang taat kepada orang tuanya. Beliau katakan, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas shalihin." Wahai ayahanda, lakukanlah apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kau akan mendapatkan aku sebagai golongan orang-orang yang sabar, kata Nabi Allah Ismail alaihissalam. Nah, ini berupa mimpi, wahyu tadi berupa mimpi. Begitu juga pernah datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala beliau tidur di pangkuan Sayyidina Ali berupa mimpi. Itu apa yang dikatakan oleh Sayyidina Ali? Kata Sayyidina Ali, tatkala wahyu itu datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi beliau dan beliau dalam keadaan tidur di atas pahaku, Sayyidina Ali mengatakan, aku seperti ditindih oleh gunung Uhud. Saking beratnya wahyu yang Allah turunkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini qaswa tatkala hajjatul wada, dia onta baginda Nabi Muhammad ini sampai terduduk, tidak kuat menerima wahyu yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ setelah beliau mengucapkan, apakah aku sudah menyampaikan semuanya? Dijawab oleh para sahabat, betul ya Rasulullah, engkau sudah sampaikan semuanya. Semua bergembira, bersorak bahwasanya agama ini apalagi turun disampaikan oleh baginda Nabi SAW, bahwasanya agama ini sudah sempurna atas wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat senang, gembira, kecuali Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, beliau bersedih dan menangis. Sehingga ditanya oleh Umar bin Khattab, kenapa wahai Abu Bakar? Tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan agama ini sudah sempurna, Allah menyatakan agama ini sudah sempurna, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah meminta kesaksian kepada kita, kenapa engkau malah bersedih wahai Abu Bakar? Bukannya engkau bergembira? Dijawab oleh Abu Bakar, iya wahai Umar, seandainya sesuatu itu sudah sempurna, maka akan berkurang selanjutnya. Jadi orang itu kadang pertama ada di bawah, kemudian naik ke atas, nanti akan turun kembali. Nah, itulah kehidupan. Makanya Sayyidina Abu Bakar bersedih tatkala disampaikan bahwa agama ini sudah sempurna. Mesti setelah itu beliau berprasangka ada yang kurang, akan ada yang hilang. Ternyata benar. Setelah Hajjatul Wada, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang ke kota Madinah. 6 bulan setelah itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit, kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam wafat. Nah, ini yang dirasakan oleh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Beliau dan para sahabat-sahabat yang lain merasa kehilangan dengan wafatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Sayyidina Umar menghunus pedang beliau, tidak terima dengan apa yang disampaikan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu wafat. Barang siapa yang mengatakan baginda Muhammad wafat, maka aku akan penggal lehernya, kata Sayyidina. Kemudian diredakan emosinya oleh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Bahkan Abu Bakar Siddiq tatkala wafat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau menggantikan sebagai khalifah. Tatkala menjadi khalifah, kalau sudah pulang daripada tugasnya, pulang ke rumah beliau selalu membuka pintu, kemudian menghampiri pojokan rumahnya. Beliau menangis, terisak-isak seperti anak kecil, sehingga ditenangkan oleh istrinya. Kenapa wahai suami?
aku begitu rindu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga hanya 2 tahun beliau hidup setelah wafatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau menyusul baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kata ulama, tatkala Abu Bakar itu wafat, ya, dada dari mulut beliau tercium bau gosong. Kenapa? Karena hatinya terbakar karena menahan rindu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Jadi para sahabat tatkala wafatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka merasa kehilangan. Bahkan ada salah seorang sahabat itu meminta kepada Allah, berdoa untuk dibutakan matanya karena beliau ingin melihat yang terakhir kali adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam satu syair dikatakan, li ghairi jamalika nazari haram. Ya, selain engkau wahai Muhammad, ya, selain keindahan wajahmu wahai Muhammad, pandanganku haram untuk memandangnya. Ya, ini ada syair mengatakan demikian, menceritakan tentang sahabat tadi yang tidak mau setelah wafatnya baginda Nabi Muhammad dia melihat orang lain kecuali yang terakhir dia lihat adalah baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga beliau meminta kepada Allah agar dibutakan matanya dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini cintanya para sahabat Nabi SAW kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita kembali ya. Jadi tatkala haji wada turun ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina, yang menyatakan bahwasanya agama ini telah sempurna ya, dan diri Islam adalah agama yang paling diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tatkala haji wada, haji pertama dan terakhirnya baginda Nabi Muhammad SAW, karena beliau berhaji hanya sekali ya di dalam hidup beliau. Wa'tamara arba'u umarin. Ya, beliau berumrah 4 kali umrah. Baginda Nabi SAW berumrah ini 4 kali saja. Nah, jadi tadi hajinya baginda Nabi SAW sekali, ya, yang wajibnya kita pun demikian, yang wajib sekali. Kalau yang seterusnya yang 5 kali 10 kali itu sunnah. Dan makanya untuk yang kedua, ketiga, keempat ya kita bisa niatkan untuk membadalkan orang lain, membadalkan orang tua kita misalnya, membadalkan saudara kita, membadalkan mertua kita yang sudah wafat, kakek kita badalkan apa. Dan kalau kita misalnya berhaji kemudian ingin membatalkan orang tua kita, ya, cari orang-orang yang bisa dipercaya. Jangan asal-asalan. Ya, kalau perlu pembimbing-pembimbing yang sudah pernah haji kita titipkan, ya kita deketi, minta kepada beliau untuk membadalkan orang tua kita misalnya sudah meninggal, kita kasih ongkosnya berapa, biayanya berapa. Ya, pas seperti biaya haji. Dulu zaman saya haji itu sekitar 3-4 juta saja. Ya, sekarang mungkin lebih 10 atau 12 mungkin. Ya nggak apa-apa. Ya, sekarang haji sudah 50 lebih. Ya, jadi untuk badalnya 12 atau ya, 10 atau 12 juta ringan untuk membadalkan orang-orang tua kita yang sudah wafat. Jangan sampai sana ada yang menawarkan badal haji kita langsung percaya, jangan. Kecuali orang-orang yang kita kenal dan orang-orang yang biasanya yang mahasiswa-mahasiswa atau orang-orang yang belajar di sana. Insya Allah mereka akan amanah. Kadang-kadang dibisniskan oleh mukimin di sana. Ya, kadang ada yang bisniskan. Jadi dia mendatangi daripada maktab orang-orang haji menawarkan badal. Cuman bukan satu badalnya, 4-5 orang, duitnya dikumpulkan semuanya, dia badalnya satu. Karena memang badalnya haji atau umroh itu satu orang harus satu, ya nggak bisa digabung, nggak bisa. Satu orang membadalkan 5 orang nggak bisa, harus satu. Ya, satu orang satu, makanya biaya badal haji itu agak tinggi, ya, apalagi
kalau kita di sana, kita ketemu orang sana untuk membadalkan orang yang kita kenal, biasanya kita memberikan 2.000 sampai 3.000 real untuk membadalkan daripada orang tua kita. Nah, ini cari orang-orang yang betul-betul amanah, jangan sembarangan. Kita lanjutkan. Waqtamara arba'u umar. Ya, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam berumrah 4 kali. Al-ula kanat fi sanati sadiyah min al-hijrah wa hiya allati tahallala minha bil Hudaybiyah wa lam yadkhul Makkah. Yang pertama, umrahnya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam di tahun ke-6 daripada hijrah. Tatkala dan beliau bertahallul dari umrah tersebut bil Hudaybiyah, di tempat namanya Hudaybiyah, di pinggiran kota Mekah, belum masuk Mekah, sekitar Marhalatain. Ya, di situ dijelaskan Marhalatain, berarti sekitar 80 kilo dari kota Mekah. Sebelum masuk kota Mekah 80 kilo arah Madinah. Ya, beliau bertahallul di situ walam yadkhul Mekah, dan beliau tidak masuk Mekah. Kenapa? Karena dihalang-halangi oleh orang Quraisy. Ya, dihalang-halangi, tidak boleh masuk ke ke kota Makkah. Beliau waktu ingin melakukan umrah, ada perintah umrah dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan para sahabat-sahabatnya dan mengajak orang-orang Arab yang di sekeliling kota Madinah untuk bergabung bersama beliau sallallahu alaihi wasallam melakukan umrah. Tapi orang-orang Arab tersebut, orang-orang Arab yang di sekeliling orang-orang Arab yang di sekeliling kota Madinah, mereka enggan, tidak ingin ikut bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan alasan sibuk dan lain sebagainya. Padahal mereka takut kalau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat untuk melakukan haji atau umrah ke kota Mekah, beliau tidak akan kembali karena akan ditangkap dan dibunuh oleh orang-orang kafir Quraisy. Makanya mereka tidak ingin bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat bersama 1.500 daripada sahabat-sahabatnya. Dan beliau sengaja dengan berangkat umrah itu dengan membawa hewan-hewan sembelihan untuk korban dan untuk bayar damnya. Ya, untuk dam itu bawa untuk setelah tahallul, beliau menyembelih kambing, itu bawa kambingnya dari kota Madinah, dan tidak membawa pedang yang dihunuskan, yang tidak disarungkan di pinggang beliau, tidak. Sahabat-sahabat tidak boleh membawa pedang yang disarungkan. Tapi pedangnya dikumpulkan dalam satu kotak, dalam satu peti, dikumpulkan, tidak dibawa satu orang. Ini menunjukkan kepada orang-orang kafir Quraisy bahwasanya beliau betul-betul datang ke Mekah bersama para sahabatnya ini untuk melakukan ibadah umrah, bukan untuk berperang dan memerangi orang kafir Quraisy. Nah, ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tatkala beliau berjalan ke kota Mekah, beliau tatkala sampai di Ghasafan. Ya, Ghasafan ini satu tempat sebelum masuk Hudaybiyah, ya, itu namanya ada Ghasafan. Usfan. Ya, beliau duduk, beliau singgah di situ. Kemudian beliau istirahat bersama para sahabat-sahabatnya, membangun kemah. Kemudian orang-orang kafir Quraisy melalui mata-mata mereka, mata-matanya melaporkan kepada pembesar-pembesar Quraisy. Kemudian orang-orang kafir Quraisy ini mengutus daripada pasukan, 200 pasukan berkuda untuk menyerang kaum muslimin. Mereka khawatir kaum muslimin ini datang ke kota Mekah untuk menyerbu mereka. Makanya mereka khawatir menyiapkan 200 penunggang kuda bersama atau yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Waktu itu Khalid bin Walid belum memeluk agama Islam. Bersama Khalid bin Walid. Kemudian diutus sampai di tengah perjalanan, berhenti mereka pasukan berkuda tadi.
salah seorangnya untuk naik ke bukit, lihat bagaimana kondisi baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan kaum muslimin. Berapa orang yang mereka bawa? Tatkala naik ke bukit, melihat kemah-kemah yang banyak yang didirikan di Usban oleh kaum muslimin, dan mereka berjumlah 1.500 orang. Akhirnya 200 tentara berkuda Quraisy ini mundur kembali ke Mekah karena kalah jumlah. Mereka takut kalah dan kalah jumlah dalam berperang nanti. Akhirnya Khalid bin Walid bersama pasukannya kembali ke Mekah. Kemudian diutus lagi beberapa utusan kepada baginda Nabi Muhammad SAW untuk melakukan negosiasi bersama beliau. Ada beberapa orang kaum kafir Quraisy yang diutus untuk ada 3 orang lagi yang diutus. 1 orang pertama kemudian balik lagi sampai yang ketiga ya diutus oleh kaum Quraisy untuk melakukan perjanjian berdamai dengan kaum muslimin. Tatkala datang campnya daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang Quraisy ini melihat bagaimana para sahabat memperlakukan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baginda Nabi Muhammad pada waktu itu beliau sedang ingin melakukan sholat, ingin mengambil air wudhu. Para sahabat berebut untuk mengucurkan air kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berwudhu beliau. Dan bekas daripada wudhu beliau itu dikumpulkan oleh para sahabat. Ya, diambil keberkahannya oleh para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini istilah ambil berkah itu zaman sahabat sudah dilakukan. Makanya kita kalau ada ulama ya datang kita minta air, ini ambil keberkahannya. Tas beliau kita minum itu ambil keberkahannya seperti apa yang dilakukan oleh para sahabat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat demikian. Ya, air wudunya baginda Nabi Muhammad diambil, kumpulkan, dijadikan minum, dijadikan obat. Bahkan bukan hanya air wudunya beliau, darah bekas bekam beliau ya suruh dibuang oleh baginda Nabi Muhammad SAW, tidak dibuang oleh para sahabat, diminum oleh para sahabat. Tujuannya apa? Karena mereka yang meyakini bahwasanya ya darah tersebut apabila bercampur dengan darahnya tidak akan tersentuh oleh api neraka. Seperti halnya yang dilakukan oleh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad pada perang Uhud oleh salah seorang sahabat yang diperintah oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membersihkan daripada darah beliau tatkala beliau terkena anak panah di perang Uhud. Malik bin Sinan, ya sahabat ini namanya Malik bin Sinan. Diperintahkan oleh baginda Nabi Muhammad untuk meludahkan bekas darah beliau, malah ditelan oleh Malik bin Sinan. Apa kata baginda Nabi SAW? Para sahabat, apakah kalian ingin melihat ahli surga yang masih berada di dunia? Kalau ingin melihatnya, lihatlah Malik bin Sinan. Ini sudah dapat jaminan surga daripada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian, ya darahnya baginda Nabi Muhammad, bekas bekamnya diminum oleh para sahabat, ambil keberkahan daripada baginda Nabi Muhammad. Kadang, ya maaf air seni beliau juga diminum, suruh dibuang oleh baginda Nabi SAW, malah diminum oleh para sahabat. Ini ngambil keberkahan daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi keberkahan itu sudah dilakukan oleh di zaman sahabat sudah dilakukan, dan baginda Nabi Muhammad tidak melarang, ya tidak melarang. Bahkan beliau mengatakan, ya pada salah seorang sahabat yang meminum bekas bekam daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, beliau katakan tidak akan terkena api neraka, ya, tidak akan terkena api neraka. Maka dari itu keberkahan itu sudah dilakukan dari zaman para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya gak heran ya kita sebagai umat baginda Nabi Muhammad dan juga mengikuti ulama-ulama kita terdahulu, kita nggak apa-apa, kita ambil keberkahan daripada ulama kita, ya kita minta
bekas minumnya dan lain sebagainya. Ini keberkahan. Bahkan kita ini masih mending, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang India itu lebih parah daripada kita. Kalau kita berhaji atau umroh, ya, kalau kita paling ziarah baginda Nabi Muhammad, kita mencium daripada tiang apa. Kalau orang India ini enggak, sorban mereka ini mereka gosok-gosokkan karena di pintu kota Madinah, di pintu Masjid Nabawi. Kenapa? Ambil keberkahan. Ya, ala kulli hal, sumur Zam-Zam ya sekarang sudah ditutup ya. Dulu tempatnya masih di sebelah daripada Ka'bah. Tahun 99 itu masih ada sumur Zam-Zam. Kita kalau batal wudu, kita turun ke bawah, kita ambil wudu, minum air Zam-Zam sekalian. Sekarang sudah ditutup rata ya. Dan juga ala kulli hal, ini hikmah dari Allah Subhanahu wa taala ya, yang menguasai di sana orang-orang yang ya beda alirannya dengan kita, sehingga mereka melarang ya, ambil keberkahan dan lain sebagainya. Kalau mungkin sama dengan kita, mungkin sumur Zam-Zam sudah dicemplungin oleh orang. Orang sudah banyak berenang di sumur Zam-Zam, ambil berkahnya. Ini hikmahnya, subhanallah. Jadi demikian, keberkahan itu ya kita sudah dilakukan oleh para sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Kemudian orang kafir Quraisy ini tatkala melihat demikian, pulang ke kota Mekah menemui pembesar-pembesar Quraisy. Dia katakan, demi Allah. Ya, orang kafir Quraisy tadi mengatakan demi Allah. Memang mereka itu, ya orang-orang Quraisy ini walaupun tidak memeluk agama Islam, tapi mereka percaya dengan Allah Subhanahu wa taala, cuma jalan ibadahnya lain. Kalau ditanya, ya siapa Tuhan kalian? Qalu rabbuna Allah. Tuhan kami adalah Allah, tetap. Tapi cara ibadahnya beda. Inilah yang dikatakan jahiliyah. Ya, mereka menyembah berhala ini, ya mereka menganggap bahwa yang disembah berhala ini bisa menyampaikannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka gengsi mengikuti baginda Nabi Muhammad SAW. Padahal mereka mengakui, ya Nabi Muhammad itu adalah orang yang jujur, al-amin, mengakui baginda Nabi Muhammad SAW itu benar. Ya, tapi mereka gengsi. Ya, orang Arab ini, orang Quraisy ini gengsi. Kalau sudah dia istilahnya berbeda dengan kaumnya, dia akan dikucilkan. Makanya gengsi. Ya, takut harga dirinya turun. Makanya Abu Jahal, Abu Lahab ini enggak mau pada masuk Islam karena gengsinya. Tapi kalau ditanya, siapa Tuhan kalian? Tuhan kami adalah Allah. Makanya orang Quraisy tadi bersumpah kepada pembesar-pembesar Quraisy, demi Allah, aku ini sudah pergi ke istananya Raja Romawi. Aku sudah pergi ke istananya Raja Persia. Tapi mereka pengikut-pengikut, pengawal-pengawalnya, ya tidak ada ya mereka yang melayani rajanya seperti halnya sahabat-sahabat Muhammad melayani Muhammad. Begitu luar biasanya para sahabat Nabi memuliakan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga orang kafir Quraisy tadi terheran-heran. Raja saja tidak demikian. Ini kok Muhammad orang biasa yang kalian musuhin, ya diperlakukan demikian oleh para sahabat-sahabatnya, sehingga ya orang kafir Quraisy tadi meyakini baginda Nabi Muhammad SAW, merasa kagum kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kalian yang kalian tuduhkan kepada Muhammad ini salah. Muhammad ini adalah orang yang benar. Lihat sahabat-sahabatnya mengagungkan, memuliakan beliau sangat luar biasa. Kok kalian malah menghinakan Muhammad? Padahal kalau Muhammad di hadapan kalian dulu sebelum diutus menjadi nabi dan rasul, kalian menganggapnya sebagai al-amin, orang yang paling jujur. Sehingga tatkala peletakan ya renovasi Ka'bah, ya semua kaum berseteru untuk meletakkan Hajar Aswad ke tempatnya. Mereka merasa berhak semuanya. Diminta pendapat kepada baginda Nabi SAW. Akhirnya baginda Nabi SAW menggelar sorbannya,
kemudian menaruh Hajar Aswad itu di tengah-tengah, kemudian setiap kepala suku daripada kabilah memegang ujung daripada sorban tadi dan meletakkan kembali Hajar Aswad tersebut ke tempatnya. Dan mereka merasa puas dengan apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Ini baginda Nabi SAW ya dikenal Al-Amin. Tapi kalian kata orang kafir Quraisy tadi mencemooh Muhammad, mengucilkan Muhammad, padahal dia adalah orang yang benar. Ini kekaguman satu orang Quraisy, utusan kaum kafir Quraisy kepada baginda Nabi Muhammad di Hudaybiyah. Tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkumpul berkemah bersama para sahabatnya untuk menunaikan ibadah umrah. Wallahu a'lam bishawab. Ini insyaallah kita lanjutkan ya masalah Hudaybiyah ini di pertemuan yang akan datang. Ini masih banyak ceritanya, masih panjang ya. Mudah-mudahan kita diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bisa berjumpa lagi di kesempatan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbana a'tarafna bi annana iktarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghsil li kulli hauba wastur lana al-awrati wa aminir rawati واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد التش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا فقه اهلنا كربتنا في ديننا من كنت انت وذكر ربي فيكم بما ترتضي كل فعل كرما وارزق الكل على الدائم وخلاك سير على من هضم بالخير ونكبر كل شر ربنا اسلمنا كل شؤون برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا المسلمون ربي اغفر واصل عنك من ستر وصلاه وتكشف المصطفى من الى الحق دعانه ونوفى بكتاب في النشر الشفاء ولا عليك رب شرفا ولا صحب المصاب الضرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من سر برضاك ولا دون ولا انسباب ولا تجعلنا من خلف مرقع وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد واله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Sebelum saya tutup, mohon bacaan Fatihah yang sekali untuk guru istri daripada guru saya Syarif Khadijah binti Muhammad Al-Indwan yang hari Rabu kemarin wafat, istri daripada Habib Hasan Baharun pendiri Dalwa yang beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala hari Rabu kemarin. Semoga beliau dikuburkan bersama orang yang saleh dan dikuburkan bersama datuknya baginda Nabi Muhammad SAW, dan juga niat Fatihah untuk kesembuhan kita semuanya, khususnya ya saya ya, semoga Allah SWT memberikan kesembuhan ya, bisyifa'i tamin ajil ala hadini ya hubli kusali wa ila hadratin Nabi SAW. Al-Fatihah. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.